Leiçon 10, rota di Bauç. La rota davant l'ostau, pichon. Lo monde que i aviá i a solament tres setmanas. Tota la toristalha qu'anava vèrs Sant Romieg crompar de cigalas enterraias, o vèrs li Bauç, per faire una capelada a l'estatua de Charlon. Li païsans, 'mé si tractors e si camions, lo pedon, 'mé sa veitura jauna, aqueli qu'anavan au marcat dau Gres, pièi que ne'n revenián 'mé un pauc de fresca, e pièi tanben toti li gents que travalhan a la zòna de la Massana. E li bicicletas, se sabiatz quant ne'n passava! Aqueli que van faire un pichon torn tranquille per desrovilhar un pauc li vièlhi cambas, aqueli que rolan fièrs coma de gaus sus si velòs electrics e que te passan sensa meme te regardar, aqueli que rolan pas per rire, que fan avant emé un gas espectaclós, la tèsta dins lo guidon, li cambas coma un molin a cafè e l'uelh tancat sus lo cronomètre. Ne'n passava de monde dau matin au vèspre, un vonvon sensa relambi, un murmur fèbre contenua e de lònga lo chafaret. Luòga que vuei, coquin de sòrt, lo grand silenci blanc. Sembla que siam sus la banquisa, just qu'ai pas encara vist d'ors e pas meme l'òme qu'a vist l'òme qu'aviá vist l'ors. N'i a quand meme que passan encara 'mé si tractors e si camions. Es li païsans mai anents qu'an pas calat e que fan totjorn avant. Mai aquò nos estona gaire, parai, lo mèstre nos l'aviá dit. Lo païsan, onte que siegue, es lo cepon de la nacion, auràn bèu faire d'invencions, fau que la tèrra se bolegue, tant que lo monde non aurà pres fin, faudrà que i ague de pan e de vin.